Leitung kiulam unaute zosia khatvei Jesu min tawh nosiat kia ung. Tuni March kha 22, 2025. I Pasian kammal khatveite pulak kia dih hi ci-in i bia Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni i gen ding pen uh bang hei cihleh Pasian a lungkimsak nuntakna ci tami thulu bulphuh in Pasian kammal tuni tomkim no khat ka hanthawn nuam uh hi. Pasian kammal Lai Siangtho sim pai ta va ui. Khangtangthu masa a lian 17, tang 10 le tang 6na sungah David in, Pasian aw, tam ciang dong nei tunpih dingin kei koi ka hei, ka innkuanpihte bang hi lel a hei, a ci hi. Late 8na tang 4na sungah David in, na ngaihsut tham dingin, na thudon tham dingin mihing in bang hi lel a hei, a ci hi. I sim Lai Siangtho i tan ciat a dingin i bia Pasian in thupha ei pia ciat ta hen. Tuni lawhcinna, lawhsapna, gualzawhna, tuni i tam sungah guallelna ci pen a vekpi-in Pasian khut sungah om hi a. Tua in David in a nuntakna sungah Pasian i thuphate simin na na ngaihsunsun a, lungdam a ko lo thei lo lungdam a kona ahi hi. Tua in ama i lungtang sungah kiniamkhiatna lungtangte na na nei a, kei bang hi lel ka hei, ka ya rong ciangah Pasian ei lapsang a, tuni in gal ei zawsaknate zongin, ka ya rong ciangah bangmah lo khat, kei ka innkuanpihte a kipanin kei bang ka hei, bang dinga Israel kumpi dinga aman ei khan hei ci-a a lungngai tak ciangin napi tahin tam sungah lawhcinna le lawhsapna Pasian a hi bo a, gualzawhna le guallelna kici zong amah a hi bo a. Tua ci-in tam sungah pen lawhcinnate zongin, gualzawhnate zongin Pasian ei pia hi cin phaw ahi manin Pasian kung a kikona hi. Pasian lungsim sukha mahmah hi. A nihna thulu nihna peipai va ui. David in Pasian biakbuk lam ding pen a lungsim sungah lunggulh mahmah mawk hi. Khangtangthu masa a lian 17, tang 1 panin tang 10 le tang 5na sungah i sim tak ciangin David in tamta inn sungah kei ka teng a, Pasian thukham singkuang puanbuh nei-ah a om hi ci-in a lungsim sungah thakhat kipawh dialdual hi. Bang ni ei cihleh Pasian bianpian kilam nai loin tami Pasian i thukham singkuangpi pen puanbuh nei-ah kikoih-in ama pen tamta inn hoih mahmah sunga om pen a lungsim sungah kiphawh hi manin, keima pen tamta inn hoih nuam mahmah ka om a, Pasian i thukham singkuangpi pen tam sungah puanbuh a om hi. Tua ci-in Pasian biakinn ka lam ding hi ci-in kamsangpa kungah aman a lungsim sungah a ngaihsut pen kamsang Nathan kungah hong pulak hi. Ahi bangin David kungah thu hong tung pai a, tam sungah kamsang Nathan tungtawnin thu hong tung a, tam sungah bang ci hei cihleh, keima biakinn ding pen nang mahmah in na lamsih ding hi. Na tapa khat ka khangsak ding a, keima a dingin biakinn khat ei lampih ding ahi bo hi. Pasian in Nathan kamsangpa tungtawnin tam sungah David kungah kigensak hi. David aw, keima biakinn pen nang lamsih va teh, tapa kang khangsak ding a, na tapa in biakinn a lam ding hi bo. A gennopna pen ah Pasian in, nang pen in kei a dinga biakinn na lam nopna pen hoih ka sa mahmah hi, thupi ka sa mahmah hi. Na hoih na gel hi ci-a Pasian a paktatna hi. A lam nai lo pen a lam nopna lungsim nangawn Pasian lungdam zo ta hi. Tua ci-in tam sungah Pasian ama kua bang gen ei cihleh, tuuhon le keplai in Israel kumpi dingin keiman kang la ahi hi. Na galte keima man ka sumai mang hi, ci mawk hi. Tua in David in lungdam a kokona bang hei cihleh, Mangpa aw, tami galte ken ka va do ta diam a ci-in David in Pasian dong tehteh a, Pasian in do in a cihna leh David mai-ah Pasian pen kuan masa hi. Pasian ama mai-ah gal kuan ahi manin David a nuai uh ahi bo. Tua in gualzawhna lamdang tampi ngah in, sakol leng tampi, galhang tampi ama in that mangin gualzawhna tampi tak ngah hi. Tua in i biak Pasian tungah ama lungdam ahi manin Pasian biakbuk zong pen lam dingin ang lunggulhna Pasian lungkim hi. Nang le kei in Pasian a dinga na hoih na sep nuam pen na sep nai lo nangawn Pasian a lungdam hi. Halleluiah. Tua in i Pasian a dinga pen i sep nuamna, aw Pasian a ding bang a hoih pen kei ka bawl thei ci-a i lunggulh, i i sep nai lo nangawn zong i Pasian a lungdam hi ta hi. Thulu thumna lamah lut pai ta vau hi. Pasian biakbuk lam dingin kipau sawl hi. Haggai lian 1 tang 1-na pan tang 15-na, a mi sungah bang na gen ei cih leh Pasian in Israel mite kungah Pasian biakinn lam ding hun nai sih na ci va zia uh hi. Ka biakinn a siat cim laitakin note pen inn hoih inn nuamah na ki-op uh hi. Ka biakinn pen a dumdalin na koih uh hi. Na omdan uh kingaihsun un. Khatvei gen kei a, na omdan uh kingaihsun pha un ci-in Pasian Israel mite kungah gen hi. Bang ding ei cih leh note in ka biakinn pen tuni-in don loin no mahmah in inn nuam inn hoih ah na ki-op vua. Biakinn ah na pai tak ciangun zong biakinn nuam lo hi zia-in note in bang khat zong biakinn ah om nuam loin na inn lam uah na kitai kei a paipai uh hi. Na inn uh nuam zaw ahih manin inn lamah na pai kei uh hi a ci nuam hi. Tua in biakinn sangin a inn uh nuam uh hi zaw ahih manin tamsuah amaute pen biakinn nangawnah Pasian a biak hangun saupi om nuam lo uh hi. Tua in tami bang hun a hei cih leh Nebuchadnezzar in, tam sungah Babylon kumpipa in Solomon biakinn a hoih mahmah kilampi pen amah in a va sim tak ciangin tua mi biakinnte kiphel kei in, kulhpite sat kei in, Israel mite tampi tak salin kimanin kum bangzah hei khat Babylon salah tan zawh ciangun Jerusalem ah suahtakna kipia khia a, amaute Jerusalem a tun zawh sauvei zo hi napi-in amaute in Pasian biakbuk pen don vet loin a siapi man zang uh hi. Biakinn a pai uh a Pasian a phat hangun biakinn nuam lopi ahi zia-in sauveipi biakinn a om nuam lo un amaute in mah a delh a paipai uh hi. Pasian in tua mi thakhat a mawhsak pai hi. Ka biakinn a siat zia-in inn lam na nawdelh paipai uh hi ci-in Pasian in a mawhsak hi. Note lah kei kang ten thei dingin mual tungah kah un, singsui un, biakinn lam un ci-in Pasian sawl tangtang hi. Tua in tam sungah pen Pasian a ding pen a khatna ah a hoih pen bawl nuam loin amaute innte hoihsa in, amaute lote hoihsa in amau a ding bek kikhual uh hi. Pasian lungkim lo hi. Tua in tam sungah i nuntakna sungah pen aman bang gen ei cih leh, tua in note in lo na ho uh a tampi na lah vangun na inn ah na tut kia tak ciangun keiman ka kam tawh kang sem mangpih kia ta hi. Ka mut mang kia ta hi. Tua in guahtuite kangin ga zong a ga sih hi. Na sepgimna zahzah uh a ga na ne sih uh hi, na lo sih uh hi ci Pasian in bang dingah tua zah dong ciangah lawsam na hi uh hei cih leh note in noma a ding bek a hoih na deih uh a, Pasian a dingin a hoih na bawl nuam sih uh hi ci hi. Leitung a mihingte in ei a ding bek kikhual in Pasian a ding a hoih kibawl nuam lo hi. Pasian a ding a hoih kipia nuam lo hi. Tua in tuni i nuntakna sungah Pasian a dingin a hoih i sep nop ahih leh i sep lo nangawn zong a pia nuam Pasian, thupha i pia kia nuam Pasian ahi hi. Tua in tuni in eima i nuntakna sungah i kipuahphat ding thupi ding hi. Tua in amaute in Haggai nakpi tahin deihtak in thu hong gen tak ciangin a lungsim uh pen hong kisia kia uh hi. Tua mi sungah bang gen ei cih leh kamsang Haggai thugen pen amaute in mang uh a, Pasian a ging uh hi. Pasian biakinn amaute pei-in, sun le zanin Pasian biakinn pen hong sem pai ta uh hi ci. Tua ciangah a nukhia lamah bangzah tahin biakinnte dumdalna le Pasian amaute mawhsakna le Pasian hong ging uh a, Haggai thugente hong mang uh a, amaute biakinn a kuanin biakinnte hoihtakin hong lamin hong puahpha in Pasian lungdam kia hi. Tuni nang le kei zong i kipuahphat ding, Pasian ei sawl pen bang hi ci tuni in Pasian a ding a hoih pen deih in i nuntakna sungah Pasian a ding a kizang thei, Pasian a ding a hoih pen a sem mimal khat ciat ahi dingin a tha in i biak Pasian thupha i pia ta hen. Halleluiah, lungdam.